Sah ya. Oh, sah. Nang kapur. Kalau yang gede mah kena bang. Hah? Kalau layur yang gede kena ya. Nah iya kan. Orang Paling nggak aneh gitu bang. ya aja bentet langsung lepas. Suhe. Yang mau lari timah saya tuh dua gede. Sambalnya tinggi. Ikan ini tuh betok lautnya banyak tuh. Pak Sarip. Nih. Duluan lagi cuy. Ikan benang kapur. Abis nyamber gua nggak kena, ke sono larinya. Ayo. Alhamdulillah. Strike tuh, fish on, Bang Aligun, fish on, wik, sibuk dia, Bang Aligun, fish on, layur, tuh, layur tuh, sah ya. Oke. Belum mas, mataharinya belum ini. Belum mantap, tenang aja. Cari batik merah. Asik. Layur. Layur. Tuh. Oh. Layur tuh.
Ya. Sah ya. Oh, sah. Sah Bang Warga. Oke. Sah. Oke. Oh. Oke, sip. Lanjut. Oke, lagi. Tapi nu masih ada yang dapetnya apa aja?